Dans une casserole, je mets un morceau de gingembre râpé. OK? Un bâton de cannelle. Et des clous de girofle. OK. Des feuilles de laurier. $50 centilitres d'eau. OK. Je mélange. OK, je laisse mijoter pendant 20 minutes. OK. OK. Voilà, notre recette est terminée et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine, abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partage avec tes amis, partage avec ta famille. Bye, à la prochaine.